Iria ni ya gitumi mono nkwira utwe wiji ruju rugakara atia kana mathaa jangi, kutigira wina cover eku at least umbe kwithirwa ugikaria kumania na mirimo iria yumba kwithirwa ikiumira na kinya kwithirwa kukethirwa gukaumira accident. Na gi cover iji, nubatere kwithirwa ukithoma mawatho na mitaratara bwega, nontu o murimo itwithirwa jwina certain amount. Kethira i maigo je na mbeca fulani, kethira i maetho je na mbeca fulani, kethira, for example, i murimo jwa cancer, jwina mbeca fulani, kethira i murimo jungi jwina mbeca fulani. Kwou thoma document iu iria tugwita policy document, umbe kwithirwa ukiemerewa, kenda ningi umenya kiri cover iji eku ri, nkujigita cover ya milioni 2. Ki milioni 2 iji ri, ciumbite kwithirwa ikibangabanganua atia? Na ingukwira ukairi, tigira wina medical insurance cover, muthikiria, iria ni ya gitumi sana ndene ya uturo bwaku, na ntumiri iji igukinyira gukurukira Insurance Regulatory Authority. Thaa 2 ikirukite ndagika 13. A very good morning. Karibu sana kiri mubango jwa Chanchamuka rukirwa narua. Iri ntuku ya Jumatatu, so much is happening ndene ya county ya Meru, kuma kiri impeachment ya Mithika Linturi, budget ni eji, na budget eji ndi ya county ya Meru yina nkuchenu inyingi sana, na ni nyuma ya CEC wa finance kwithirwa akiandikira assembly na control of budget, akitheta ni mibango iria yekirwe ni assembly. Na rukirwa narua turi na minority leader ndene ya mbunge iji, Mheshimiwa Mwenda Ithili, karibu sana, thank you very much nontu bwa utondera kanya rukirwa narua. Ntikumenya kwithirwa barua iria bumithoma bwi recess, right? Bado. Bado? Oh. Lakini kwina barua iria irandikirwe ni control of budget. Na ari respond kiri barua iria yandikirwe ni CEC wa finance. Mutwiri, ata Mutwiri? Ibrahim. Ibrahim Mutwiri naandikire na auga ati bwa mbere bururu ni bwa mess up na CFSP. CFSP ni ngui ya committee ya, ni ngui ya CEC wa finance, kana executive. Na bwi bweyo bomealulania bururu. Yeah. Bokara yaka ni babu andiki ba CFSP. Number two, au ati ni bwachererwe kwithirwa bwimikilukia. 14 days ni cikwendekana kuma tariki 28 February iria yanenkanirwe, then 14 days from then. Babu bwaminenkanire, I think, 20 something days later. Why? Thank you, Martin na Karemi. Mbere buru nkethie Mumiru na aria tuthikirite na inya baria batwailitie mbere, nkubakethia rugiro rwari. Ii. Na ibwega Martin nontu bwa kuuria kiuria kia budget. Nontu budget ya niyo interest cietu iri cionthe, including cia mwananchi o Miru. Nontu gutina budget, guti maendeleo baumba kwona. Na nkienda kuuga, executive, county executive, ngavana na timu yake. Of course, ndeto iria Mutwiri akwandika i ngavana ainacio. County ngavana na timu yake batikwenda na budget ira. Na budget ira nontu ni ubainya ki mbeca cia kuria, cia use of goods and services. Guti ungi bro. Ii, nontu ukiakwairia mbeca iria ciari ki use of goods and services, bari na 3.2 billion. Mbeca cia utumiri nau, na ibari michara, na bai na biu bingi bionthe. So, makosa yara Mutwiri auga, uti makosa yari ara Martin. Itumi, CFSP eri ikurukue na 14 days, but itiri makosa, itiri charges cia 14 days cia elapse, i punishment iriku antu bakona kana i charges iriku bakona, nontu it's not practical, ti practical umikurukia na 14 days, nontu yaire 28, kuya 28 to the relevant committee, yayo committee on budget. Yauma au, committee ya budget niburite nio ku seek maoni from different angles, kuma ki mwananchi, kuma ki department, kuma ki CEC uwe ngo finance, na alafu twandike report ira twi, kana budget, by good luck, I'm a member of budget committee. Twandike report ira, recommendations cietu twikie assembly, cindibitwe i members of the county assembly, na cia approve i county assembly. Na witia maoni ya mwananchi, ikabindi 7 days notice. No mwanka twayane notice ya public participation. Nontu timea ukurukiria antu kintu. Antu baria batwete ngui no tibakurukiria kintu batikwenda, batikwenda, kana bationete ibio biongo bukurukia. Tu ngaseti ki ngaseti notice, na tucoke tweterere those 7 days cia lapse, na tuthithie public participation. Ngugi cionthe Martin, itimea kwanirira ntuku 14. Nontu inya public participation aki, ku ngazeti ya notice is 7 days. But it is the law, mheshimiwa. It is, sheria ikuo. It is the law. Sheria ikuo atiri, bwina ntuku 14 cia ukurukia CFSP iria bwanenkerwa ni County Executive Member of Finance. It is the law. Actually. Yeah, ngome it is a law. Lakini indi nio Martin uti no ya happen ikulugu within 14 days. Na all along, bwithirite bwimikulukia na 14 days. Inya Meru County itakulukia na 14 days. No. Last year, batakulukire na 14 days? Itakulukua na 14 days. Ni tontu mateta yataumire. Ti abatainyi. Nontu ni bakulukirwe ibakwenda. Itakulukua na 14 days. Nontu utiumbika. Kiri barua iji ya CEC Mutwiri. Arua atiri, "The law, therefore, does not anticipate a scenario where the County Assembly, through the Select Committee on Budget and Appropriation, will entirely disregard the county strategy fiscal paper forwarded by the county treasury and prepare its own, even carrying out public participation, seeking opinion from department and sagas from county, and thereafter approving it as a report, complete with resolutions to bind the county government. It is not the role of the county assembly to usurp the county treasury mandates in the process of preparing the county fiscal strategy paper." Kuringana nawe, ti ngui yenu kinya kanini. Bwa mbere bururu, it is not your work kwithirwa bukibwithia public participation. It is not your work kuuria maoni kuma kiri departments kana kuma kiri sagas. It is not your work kwithirwa bwichinjia county strategy paper, which you did, bwamichinjia bururu holistically. Bwakara yaka yumite kiri babu. Sheria iriku ikuo? PFM Act. Na Ikauga atia? Section 117 ya PFM Act. Na County Public Finance Management Act ya 2012, nio akwitite au atiri, it is not your work. Ti ngui yenu kwithirwa bukibwithia mantu ya. Aria bwitwa twira bwikua yongwa. O act iu ikua. Section 103 ya act iji barua ni ku establish county, I mean, county treasury na composition ya treasury iji. Na akauga atiri, it is not your work. Ti ngui yenu kwithirwa bukibwithia kinya public participation iji. Ti ngui yenu kwithirwa bukiuria maoni. Ngui yenu ni bwareterwa CFSP kuma kiri treasury, and then babwe bumikilukie either with amendments or not. But itiubwira atiri buchenjie everything. Martin, utikio tuchenjirie, tutachenjirie everything. Ka tucorrectira twamendere. Menya, thina arekwira, CFSP iterie iria amendwa to what extent. So, if we are the, iketha ibatu twabwithirie nini, CFSP, ka tukibwithia inya mapema tukarea weterera yo. Tweterere u yo baretere tariki 28. Nio twamendere. Ringi nao Martin, sheria ni utwitikiria twithia public participation, twigua maoni kuma kiri antu. Nontu antu ba ibwene mbi, ibwene kintu kiu tukuthithia. Otherwise, how are we going, nata tukoona information ya kwa amend, ugakwithira tuti seek information from the relevant parties iria cikwa involved. Tugakwithira tuti seek information kuma kiri department. Kinya last time, Martin, itwaitire, itwari na departmental presentation, ibeire Nairobi, Sunset Hotel. Na bea ba present. O babongo executive, ne present. Lakini itari na issue nontu ti mbeca riu bainyilagwa, ibari na mbeca riu nontu mantu yatari na riu indi betikirite kuthithia o bakwenda. Lakini, ikiakwithira ngavana turumubwithire budget mwananchi naremera utethuka. Then ka twatumira akiri cietu tubwithie budget iria utethia mwananchi. Sorry, mheshimiwa. CFSP iji ka bwamiamendere kana ka bwabwithirie ingi nja? Martin, because atwamiamendere. Hakuna kitu ya treasury. Ni amendment. Ibi bio bio bia treasury, bira bwareterwe kiri CFSP iji. Because everything seems like, you know, yenu ni CFSP, all new. Kando na ira bwareterwe ni treasury. It is not new. It is the same but amended. Wamendi kila kitu. Eh? Kako ndi amended kila kitu, Karimi. It is kila kitu nontu utina gukua ati award ikethirwa ikinenkerwa 15 million o mwaka. Of course. Nontu itwagererie ku save resources na arairi. Na twaile twona na resources chingi itina ngui. Twachirita nara twongela ki 15 ira. Mea twongelere 15, twongela 30 cia 45. Na iu ti amendment, iu improve. I mean, iu ti uchenjia, iu improve what is already there. You know, Mheshimiwa, this thing, kuringana na barua iria yandiki ni CEC Ibrahim, ni kuonania we are again in for another, you know, standoff. Standoff. Bombere bururu budget iji, I am very sure. Na complaints iji ciejite ni kuma kiri executive. Ni kumaanisha ati kukethirwa kwina thina kiri ukulukia budget iji. Number one, kankurie. How do you expect governor abwithia kana executive ibwithia budget yayo na CFSP iti yo? Because clearly iji ti yo. Ni abao. Ni enu. Uburua ni etwa namna gani? Ibo baturetere CFSP, twamendi. Martin, icire utuma budget ii, CFSP ithira ti o 45 million. So, where inabenda wikia the 30 million, ketha ti kimumiro? Icho bwamendere. Ira babangi. Icho twa improvere nacho twaritana ara ciari tukona itikubwira, tuchireta nao. Otherwise, everything is okay. Michara ka twachenjia. Tuchenjetie michara. Rekana na recurrence. Michara, rekana na recurrence. Kita tuchenjetie michara ri. Development. Tuchenjetie conditional grants. Development kit ii, Martin. Menya, biria bina thina, Martin, ni antu baba kwenda kwinyiria Meru. Itumi imbi, kinya 30, kinya 45 million ino implementa. The same, same governor. No aikie into bi mashinani. But it's just a sharing formula. No ti kintu twachenjia kia kuinda inya movement ciao. But indi nario, no mwanka tu limit inya mbeca buria ciutumirwa. Nontu ringi ri, why do we have the county assembly tukaragwa that twina executive aki buthagia bwikwenda? Kuringana na barua iria controller ri, Martin, who is on the wrong? Mea kwina assembly, kwina executive, na kwina the now the truth. Control of budget kakwenda kumenya, kwethirwa i uma, batakilukirie na 14 days, ibakwenda kumenya, kwethirwa kama kabalulire CFSP. These are, narisite, I think, three. Au aresponderwa. O yu ciiki Ibrahim yu. Iwo iciiki Ibrahim bado. Nindi, na kinya uni yo nkwenda kuria atiri, mheshimiwa. You know, kisheria ukakwethirwa ntuku ciiki cia kubwithia untu. Let's say, for example, babu ni watho bwa kwilukia mbungene, bukulukia some bill kiri assembly. Yeta kiri governor. For example, ira ya alcoholic board. Bwakwilukirie governor aria ntuku 14 atamisaina, automatically becomes the law. So I want to believe kinya CFSP yo kia kwithira butamikilukirie in 14 days iria ci stipulated ki sheria, then governor abati ku work na CFSP yawe ira ikitie. Lakini yo sheria itikuo uu. Itikua, menya ngavana atimea kuwaki na CFSP ite approvetwe ni assembly. Na no mwanka approve ni assembly. Number two, Martin, ngukwira this thing, it is not practical. Ngukwira inya last time. Na ntiarakia urongoni. The same, same departmental heads ibeire Sunstar Hotel for presentation. Kenda bayana maoni yao, kulingana na mbi, kulingana na needs cio, twona buria tuku either bongerwe mbecha, kana bataurwe, kulingana na needs. Nontu already, ibaawi na ara county, but indi antu bakea gwithetera ki budget committee. Beewa mbecha kana bataurirwa, whatever the case, kenda tumba kubalance. So kinya last time ibeire. Na inya baikuya Martin na Karimi. Baikuya 14 days ichi elapsed before to approve that CFSP. But uti muntu aririe. Thaa ii mea bibi kwarirua, imbecha iu cia 14 million. Nontu Martin, biatumire tuthithie ona Mumiru uranthikirite na menye. Kwina wondi imwe itoonere 50, itoone inya 10 million iria yario. Kwina wondi itoone 15 million. Irio twamwire tuthithie program base kenda tutethia antu betu. Na mwikia, number one, buria nkwenda bamenya. Mwikia into bino Kawira Mwangaza. Na mbecha iu utiro nkanenkerwa cio uni. Na Martin inya controller nteto iu akuuria. Twamwira, yes, ni uma ntuku 14 ichi elapsire. Lakini twamwira ichi elapsire, na biatumire ciitata, ci elapse before to approve. Na kuuma au, twamuria indi repercussion iriku? Nontu noka county ikeendelea, noka budgeting process yetate, ikendelea. Ikendelea. Na tucoke ringi na tumwhighlightire amendment iria nacio twetire ata? Bwathithirie. Twathithirie ki CFSP. Na the reason why twathithirie amendment iria twathithirie. You know, sheria, ntiwitikia kwethirwa antu baba babwithirie sheria, mheshimiwa kethirwa kabari, kabatamenya atiri, kwina ntuku mwanja cia ku advertise public participation. Na cia kubwithia, you know, public participations iji, na babu bwingwa kwiyokarira nthi, and that is why they gave 14 days. Bakimenya 14 days ni cia babu kukilukira. Actually, not later than 14 days. Exactly. Ende ti Meru agi, i kaunti cionthe cia Kenya. But it is the law. Ende law iba. Law ii itite kwoleria Tharaka Nithi nontu it has not, the issue has not been raised. Issue kwa raised ni Meru babu uria bwakilukire 14 days, butikilukitie county physical strategy. Na inya Meru ii ni eta raise ringi, thaa ii raise. Yes. Yeah. But it is Ende now. Uratwire ni mwanka u. Nontu Meru ithirie iti na budget. I control of budget ni wa 14 days. Ya burekwa ngavana aria usign bill, igaceria. Indi inya ni buri twatwira 14 days igiakwa lapse ni atakumba wita ata? Ni atakumba ukaro. Inya yo ti utwira. So what were you trying to do? Atiri, nontu sheria itibwirite buria gwakarika, and that is why we can, no tumicokie kinya after 28 days. Mea itwaremerwe ucokia nontu bwa ngugi iria ciareo. Na utire acokua. That's a fact. Utire acokua within 14 days. But indi nontu indi thaa ii, baba ucokerwe bakuraise a concern, kana an uproar on the same. Nandi, batwi, bau barere kwandika sheria bona ata wakarwa. Na control of budget yario. Tubatwira the way forward. Let me tell you what will happen, mheshimiwa. Buria gwakarika ni ati control of budget atitikirie CFSP yenu. Ni iriku aitikirie? Ni ngavana. Icoke ringi tukurukie. Kana tureterwe we ngavana ringi. Nontu ibwaremerwe. Na riu the same sheria. Estimate. Itimeakwa itiumite kini ni ikurukitue ni assembly. Estimate should come from a CFSP approved i county assembly. So we expect just a standstill ya budget pia. Ibo tukwende control ou. Na mubwithie sheria ibo batwamwira. Let me ask, mheshimiwa. You know, antu twitirite is very dangerous. O ringi is very dangerous. Especially now, twina April na May. I mean, twina May. Twi May actually. Twina May. Twina May na June aki. Na budget ni bati kwithirwa ikibangawa. You know, it might happen that kumane na nkuchano iji, because control of budget yariwa ati ni nontu bwa time constraints iria irio, nontu bwa iita riria rikiri again kiwatho, ati no mwanka mantu ya yonthe yethirwa yakia solved in time ya kwithirwa executive bakona kanya ka kubwithia budget. County executive itikwenda kubwithia budget na CFSP yenu. Because from what I understand, CFSP ni ikaira ceilings kana limits cia buria mbeca ibati kwithirwa ciitumika. So executive ititumira CFSP yenu kubwithia budget. Baitumira iriku? Uu abatetete already. Tonga ndi control uu kuuga maybe, I You know, don't know. What I mean ni atiri, kwithirwa baraisite issues iji, mheshimiwa, ni kuuga ati batitumira CFSP yenu. Na ro sheria itu betikirie batumire ingi. So now what happens? Control of budget, tomurespondera akauga the way forward. What do you think is the way forward? The way forward ni utumire tukurukitie. Nontu ri Martin. Nontu nkugwira sheria very clearly itikueleza repercussions cia kwithira tutakulukirwa within 14 days. Number two, ngukwira utire gukarika. Na ici iria ina thina ti ntuku. Ntuku iti na thina. Budget ina thina. Ntuku buru iti na thina nontu, Martin, I can swear. Na untirongwa, even the last time we did the same process. Lakini, na tutumira more days. Lakini na riria nontu budget ina thina, ibi utumone ndi ichurwa makosa. Ichurwa makosa, of course. Indi, ibo nugwira nabo, nyabo sheria ni babaitite. Batimia utumire any other CFSP other than iria approvetwe ni assembly. Mheshimiwa, why is it okay kiri babwe, bwauna watho buu, na it is not okay kiri executive, we auna watho any? Any. For example, this one, arua babu ka buku usurp powers cia executive. Babwi anything ikuhusiana na riitwa usurp, mwanka Karimi amenya ku usurp ikuwa atia. Usurpation of powers. Kiri babu, it is an impeachment issue. Eh? Lakini indi na mama tini. Because batu tu provide clearly, clearly this is about usurpation. Usurpation. Batu tu provide clearly tumea where is usurpation. Usurpation arere, usurpation arere, ni babu kubwithia CFSP contrary to the law. How? Nanga in terms of days. But iti usurpation of nini? Uni makosa anda itikiria, yes. Itokulukire 14 days. But it has happened even before. Na irio tukua atiri, kinya unti na way forward. Ka tweterere nontu nthi ti assembly na ngavana. Tweterere some other bodies, ka parties ciite atia? Citu advise. But about usurpation, uti usurpation iria ukinya mpi. We did what we are supposed to do. Na sheria ni witikirie amendment. But sheria inya cio itirauga to what amount of amendment, ga what percentage of amendment. Na ikiakwithira batu tubwithagia CFSP yetu, tutieterera yo twa amend. Tukiendelea na yetu, tukabwithia bagethanira, bagetha itubwithitie yetu, twabacokeria yetu. So it is the same, same CFSP iria baretere. We just amended. Na amendment ii, it is an improvement in favor ya Mumiru. Nontu kurita milioni 15, wikia 45, na mbeca iu uti no ciitite no the same ngavana ainacio, it is an improvement. Kenda budget ii yumba kureta the real devolution, kana kureta resources za kwa mwananchi. Mheshimiwa, let me remind you, iita ria BBI. Iita ria BBI, one of the things iria yatumire BBI igwa kotini, ni kwithirwa ati ni change, BBI ira ni yachenjacia structure ya, you know, the basic structure ya katiba. This is what you did exactly kiri CFSP iji. Bwachenjia the basic structure ya CFSP. Basic structure iji bwachenjirie ni kuuga ati o ward inenkerwe 45 million, which is nowhere either kiri katiba, kana kiri County Government Act, kana kiri PFM Act. Imagine we did change. So you changed the basic structure ya CFSP ira bwaretere. Bwekira yenu at your convenience. Ni executive. And then bwekira yenu to your convenience. Martin, thikira buboya. Tutachenjirie structure. We only changed the figures. Structure CFSP itachenjia. That is basically it. It is only figures. And these figures, uti no tu, minya is just uti into tu scrapite tu, atu scrapire forever. Lakini bongelere. But kwi bio tuniitie, kwi bingi twongelete. And that's the work of the county assembly, ku amend. Then what were we supposed to amend? Ka twari ku amend? You were supposed to amend, but abati uchenjia structure. Structure yayo, ira bwachenjirie mheshimiwa bwekira yenu, ni kuuga ati o ward yethirwe ikiona maendeleo ya 45 million. That is not the structure of the CFSP ira bwaretere. Martin, yeah. Ndakwira bira tuchenjetie figures. The structure, how the CFSP was arranged, uria planetwe, that's how it is. Na ngui yetu ya amendment, ti ku rearrange that structure ukuira. Ngui yetu ya amendment ni uplana figures after consultation with the various parties. Various, the CC finance, the department, kinya mwananchi uu, tukathikira, then we play with the figures, tukabalance. Then kwi gintu kimwe Martin uburite kumenya, wina Karimi. Kinya bitumitwe ona county, menya batu we are there to correct the county na kutetheria ki mantu yo gutethia county irani boya. Ugakwairia kinya ki antu ba, riria baretere ii twita review outlook paper, yari na bekirite 650 revenue, own source revenue collection. Ki 650 era, mbeca iu utirwo ba collect. Utirwo ba collect 600, ba meet target. So mbeca iria yeta kimbi, yeta ki pending bills. Batwi twekira 400 million. Nio twabaikirite, baria bikira bakireta CFSP. Na tumicokia 400. Indi bo baithithia ukenda ba balance 70-30 rule. iria iri current na expenditure, I mean na development. Kwatwika bati ku mind whether kwina pending bills ika work out of this. Indi batwi icio changes imwe iria twombire ku make, bwana Martin. Changes ingi kidogo tu, Martin. Okay, kwa ile onto, for example, ya industrial park, ni wikirwa ringi 150 million. Na industrial park ii, batu as a county government, itwamiere 250 million na twarikania nio. Koguo ndombira tutirita mbecha iu au. Twachirita u, of course. Na ikea kwithira u nio change structure, Martin, no ka twichinjia. Nontu tukea kwona mbecha ichiikiri na itikubwira, na itwekirite ingi of the same, same purpose, na twarikania nio, no ka tukarita mbecha ara tuchiikire na ibwirite kenda itethie Mumiru. This 150 million ibati kuuma iu ya industrial park. 150 million iji ri, yikiri iri kuuma kiri kiti ya county kana kuuma kiri kiti ya conditional grant? Ben, ikiri kuuma ki county. Ibwirite kuuma county, kulingana nabo babuthitie nini yo budget. Why? Kenda county gutuika ni iritite 350 million? 250 toya mathabu bendaa kubwithia, nontu 250, itwetire no 250 utibwe yaita. So they wanted some more money. Na Mutia, itwabaitire baria baragi bai na waziri oke o trade. Baria baragi their case. Na twabera batu tuongele anything. It will remain 250 wera. Let's talk about review outlook. Review outlook iji, uriwa yari na 650 million cia own source revenue. You know, executive ni batariritie kiri debt management yo, itwa debt management what? Paper. Debt management paper, executive ni batariritie bauga atiri, batwi nitwikite mitaratara ekwana ya kuuthurania oti bwa ukinya 600 million iji twikirite. Bwa mbere, ni baautomatire uoti bwonthe kuma kiri parking, kuma kiri marii ya thoko, kuma kiri marii ya rates and rents. Ya online. So this is why tukuuga atiri, twakinyia 600 million iji, ni executive ikuuga. Yeah. But it has not happened the case. But itakarika. Ibekite mitaratara. Yes, ibekirite mitaratara. But there is no problem ya ku collect more than what was budgeted. Uti thina. Kinya nara naro kwa indene mbecha, menya mbecha cia own source revenue, ichiga kwinya mbere na ciatumika the other year. So there is no, uti harm. Other than twithira twina marandu, kaba collect more, toni ba collect more, twitithie next round. Utina challenge ya u, Martin. Okay. So now, na Martin, nkienda kueleza kidogo ki mantu ya, menya batwi, bira bina thina mbeleze Mumiru, i budget. It is not the sheria. Kinya ethira sheria iu endays ni aunikire, no ingwitikiria. Iu nontu iu, it has happened even before. Lakini ndienda kueleza Mumiru, kwina budget ya Miru. Na budget ya Miru, around 12.5 billion. Kwina 30%. 30% ii, ontu nguira Martin tutachenjie ni structure. Batu i figures twambalancire buria tukoona Mumiru atetuka. Twarita naara iri iti na maana, twekira naa chikoona value. Ki 70% ii iri around 3.75 ka 3.8. Mbecha ira iwita ward-ini twauga 45 times 45, i 2.025. Icio mbecha ira iwita ward-ini. Ingi, 3.75 minus 2.025, iri around 1.7 billion. Na inacio ciutua ngavana. So, na inya inacio 2.025 icha ward, no ngavana the same a implement. So, batu gintu kiria kirio ni ukaria antu betu, kenda gutwika ubora ward ikonaga antu. Actually, ni umwe na equalization bill. Kenda ward itikangangwe. Ya thaa ii indi mbecha iria twekirire ki barabara, uti barabara charimwa. No ke MCA akuurwe chiuria. Na MCA uurwe kiuria inya utibwa kumenya. But at least twikirite barabara fulani iki budget. Obora mwananchi akamenya barabara ira kechereri, lakini yetate ikabwithua. Kechereri. Indi batu ibo nkwenda Mumiru elewa, budget ii ti budget ina thina, ti sheria ina thina. No ti powers cia muntu to usurp. Utichu kinya mbi. Budget nio. Lakini The reason why kwina county assembly, i mantu ya yau. The reason why riitwa amendment riutumika, i mantu ya yau. Tutaburite ku amend language, tutaburite ku amend anything, twaburite only ku amend figures. Kenda ciumba utethia antu ba Meru. You know, structure iji buchinchitie, ibuite kinya deputy governor kinya we anenkirwe 30 million, which is nowhere in any law. Mheshimiwa. Lakini it is nowhere in any law. But the governor, I mean, but the same law, ni kumenya deputy governor abwite kwithira aina mbi, aina mbeca cia utumira. The only challenge, menya, ka gutina vote yekirwa. Lakini it is not illegal gwikira vote. Nontu kinya sheria iu ni kumenya office of the governor, mbeca cia office of the governor, nocio deputy governor atumaira. Nocio ntuchi atumaira cia Kiraitu. So, in case kugotwika the governor awata deputy governor, sheria ni witikiria another vote ikiritwa deputy governor. Which law? Eh? Sheria iriku? A sheria iria ikiritwe governor. Alafu ri account. You know, what I'm saying, Mheshimiwa, ni atiri, babu bukieria ku legislate administration. Which is not really realistic and Bubatonyera mono. It is not possible to legislate administration. You know, Martin, we are not legislating administration. We are providing, actually we are, menya ngo yetu i legislation. Na legislation ya twithagia legislation twikiria national government. Na twithia twikiria another county. Twithithia sheria twikirie county government ya Meru. Implement. So, kenda kwithira kwina smooth running of the county. So, I don't think ku make sheria assembly ikethira ni utethia Meru, lakini somebody here is not comfortable na sheria iu. Maybe the governor or even the other executive officers. Ikagwithia ni utethia Meru, lakini baba ti comfortable nio. Ti kwa sheria iria iti miako implemented. It should be implemented. Nontu ngui yetu ni, otherwise, ibo untu mbwire ndabwira atiri, kugethira kwina only county executive, Kawira Mwangaza aki, but county government is composed of county executive and county assembly. Na ubora ayo ina mandate yayo, ini ntigana mathini o ingo itoko usapu cia ithare batu. Very well. Fair enough. Equalization bill wakinyia ku? Iwe ari nio. Equalization bill, menye is just a version of equalization bill. But indi mea time itonete implementeka this financial year, na budget itukuthithia. But kwina some other two bills, imwe yumite ki department ya youth, ingi yumite ki Mheshimiwa Caleb, na ingi yumite ki health, FIF bill. Na iu yekwa. So, nontu kubwithira publication bill o bill o bill o bill i more expensive. Tone ndika ingi cionthe cia ready, ira ni era ready kabisa. Na twatereta ki publication. Ici cia ready ndi cionthe ciite ibuthirwe publication cionthe o rimwe. Okay. Kenda itumika next financial year wita na mbere. Mheshimiwa, you know, I know bura executive bakuwa thai. Kana I would guess, bura bakuwa thai atiri, budget iji kana CFSP iji, MCAs babwithirie. However, yumba kwithirwa iri mbeya, it is a populist move. Ii yetu. Yeah. Lakini ri, Martin, igakwithira i populist. Na ikareta result on the ground. Mwananchi aka benefit. Kwina thina. Nontu others have not been populist. Lakini nacio bwana utigio tukona. Inya nakwa ni inya numite Meru. Utigio tukona. Kwetu barabara kwanza they are pathetic. Ndari na the other day antu baenda mpendia barabara ni mba. Mboni ndabera murume woni ndabera county. Urinya witira mutungi ya. Na mutungi. Are bana mutungi uthebia aina. Mea Martin ankwire. Ni na nkwaria uma. Budget ii Murungu atethia na njira ciawe. Na itukuromba. Murungu natethia na njira ciawe iratethagia cia antu bawe. Budget ii yone way through. Ameru baka benefit na bagea kuria Ameru ii mbecha. Nontu ira devolution twikitie mashinani kabisa. Ii, mbecha ciitite mashinani na mariitwa. Other than mbecha yotwika kitu kidogo. 15 million, uwe nukumenya 15 million per ward i 650, i 650 kai. Endi 6 bukibanga u mheshimiwa. 650 million out of 3.7 million, billion. Ina ingi iwita bwana. Ya okwa ntoone anything extra biu biirawa bia ward. Na inya bia ward biti ukinya. Aingi aciitana. Na bukithithia uu umenye kwina mitaratara ikureta thiri ndene ya kaunti ya Meru. Ntamethira assembly, maybe ithira buchwa ni akuru baba Njuri, kana bwi part of the ita peace process. Akuru itwariria abo twi leadership. Na twabera batu twi ready for peace. Na twabera ibo baumba ustia peace, kinya ethira ngavana naringirite neenda ri, neenda gutwika nwa utwita tubwithia peace. Twona hapana. Not once, not twice aturukite. Indi akuru babu ibo neutral, ora president bochwire appointment, bweta Sagana, bweta nini, Nyeri kwa Gachagua, deputy president, bochoka bweta Sagana kwa president, babu igonania president nabuthikira na abutumire abwira bwatanite Meru. So, batwi, twetiganire na akuru, babange program yo, no ara batwendera, nio batwitira. Twina irreducible minimum cietu. But Karimi, this budget ntikonaga batu twetigire mantu ya gua budget. Nyaboka yetu. Bunya thiri yachoka. Ntu tibo tukwenda thiri tu implement, ngavana tu implementera budget ii. Thiri number one, ngavana tu implementera budget. Mia we Martin, tutitongete muchara o ngavana. Tutitongete muchara yo ni staff. Actually, inya atongele, atwikirite inya mbeca cia madaktari uba promote na uba kwandika bangi, na kwandika arimu ba ECD. Na inya ndawa itongelete kuma ngai tumbi twaikia 341 million. Indi mia Martin, batu ti mantu a Kawira tutongete kinya mpi. Kawira bira na thina bigwa 45 million ni wita mashinani. Murume ko kuthura ana baba aku na nua igana Mumiru ukona development. Ikona development na iwe mama buru waikia. Ii, nyo wenda twa company thiri ya twa company waikia bio. Wethwa nini tontu executive iri opposed to this budget. Uni untu nguthwania. Inya bana itho bainyilitie miari ringi bararambia. Ibararambia ri, irang'ite nau utheri. Mbia ni irang'ite. Onde o wa. Twina, I think twina Edward kibindine. Indere Edward ndamwira atiri, mbeca icio use of goods and services ibana chingi iwanga 3.2 billion. Icio tukayukia imwe, twikie twite twandike mandaktari, twandike arimu ba ECD, arimu, aciari bareke kuria arimu ba ECD, na tucoke tu promote mandaktari, na twongele inya ndawa. So, batwi, bira, Martin, bira tukura, bira budget ikurerwa. Nontu ngwira tutongete michara na utigwe tutongete ki rightfully kia muntu. Utigwe tutongete buru. Ka turitite mbeca ara kathatine kara irumairwa, irumairwa, ende ikerwa mbeca. Yontu indi tuende, for example, ki vote, wethire subsistence allowance, wethire domestic allowance, domestic travelling allowance, wethire anga field allowance. Murume mbeca ino imwe, wethire anga conference, alafu aangi wethire hospitality, ucoke wethire mbibira bingi mukai. Ukethira vote igwanene ithano. Lakini marietwa tu figures, cionthe ciina figures. Na vote ikaigwanene ingu imwe. Imbeca imwe cia allowance. Gichungwa giki aruri. Indi mia mbeca icio twaritire icio wona ciina thina. Utibungite mantu na ntuku. Ntuku iti na thina. Let's wait and see. Senator akeja kwaria. Ni ruju kagia uke? Okay. Yeah, okay. What are your expectations? But expectations cia Senate, of course, ngwiyeke. Kinya we no oversight. Expectations ka twitikiria ambrief Ameru, especially report ya controller. I mean ya auditor. Ambrief Ameru, nontu we, maybe nasikite more information from the office of the Auditor General, ya ku understand figures cia Meru iria ikuumana na Nairobi, ke Ameru, na mbi. So, oversight yewe i more deeper. Nkuluki yetu atukuthia na nontu batwi na ao bibi kwa ibio tuwita ungi. Lakini wanu athe inyage miako ibitire ya bie na ariku. Bie na. So, itwitikia atu brief. Atu ambrief Ameru, na kinya batwi, Tumenya, twithirwa twina clear explanation ya mbeca cia Mumiru, iria ikuma from the national government cionthe bura cikwiaya ciana. Na inya nau no atwire controller na ara burakua bura itumiri. Bukwariria report ya Auditor General kana bado? Bado. Mwanka ri? Burari busy na budget, right? Ari, ti uu, nontu bora kamiti na ngugi ciayo. Report iu ikomitwe gi kamiti ya PAC, ya Thaiba. So, kamiti iria ya PAC niebwirite gwita kumiairia, ikeende niyo assembly, ki chamber, kenda tumi discuss twinthe. Okay. When, probably, tauma, most probably, tauma recess, no tweta recess kiumia ki. Okay. Thank you, Mheshimiwa, nontu bwa kwona kanya gatwetere twonera rwari rwa seneta ruga turn out na mantu jau ja budget, maybe controller akethirwa aki solve the standstill. Thank you for coming through. Thank you so much, mutegeri wa Weru TV. Because the standoff is real. It is, it is.